Azul fell-awen s umata, kunwi, kunemti i d-yessuturen i wakken ad d-uɣaleɣ ɣer temsirin n uselmed, ad awen-d-iniɣ ur ken-ttuɣ ara, ul-iw daymen yid-wen, maca ttmuquleɣ kan akud ilaqen. Mi qrib ad bdun ikayaden, am akken neẓra akkit, aṭas ara yebdun ssmana i d-iteddun ma yebɣa uḥnin ikayaden, ama deg tesnawit neɣ deg uɣerbaz alemmas neɣ deg uɣerbaz amenzu. Ihi ad d-uɣaleɣ alamma d timsirin, alamma d tajerrumt, alamma d taseftit, alamma d taɣessa n uḍris, ama d ullis, ama d aḍris imsegzi, ama d aḍris imsfukel, ama d aglam, i wakken ad d-awiɣ sya d sya, ad xedmeɣ taḥawact i temsirin akkit i yeɣran inelmaden. Ihi ad awen-ṛeggmeɣ deg wussan d-iteddun, ma yella nedder, ma yella nezmer, ad d-uɣaleɣ nniɣ-d alamma d aselmed, ad awen-d-xedmeɣ sridat, ad awen-d-segziɣ kullec, ad awen-d-segziɣ tafyirt tuddist akked tesɣunin n usagel, dɣa tigi ttaɛraqent aṭas i yinelmaden, ad awen-d-segziɣ isemmaden, amek ara neg, ad nefreq neɣ ara nessemgired gar usmad imsegzi, asmad usrid, asmad s tenzeɣt, asmad n yisem, asmad agensay, akk isemmaden yellan, amek ara tɛeqleḍ aseɣru n tefyirt, amek ara tɛeqleḍ amatar udmawan. Timsirin s wazal-nsent ad d-ilint di lmendad n yinelmaden-nneɣ ibaḥanen. Aɣret kan di tmaziɣt, aql-i yid-wen myal ass. Nniɣ-d ad awen-ṛeggmeɣ deg wussan d-iteddun, ma yebɣa uḥnin, ma yella nedder, ma yella yezmer. Massa Musawi ad d-tuɣal ɣur-wen s waṭas n tmusni ayen yerzan irkelli tamaziɣt. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.